Wah, seru sekali ya teman-teman. Halo teman-teman semua, selamat datang lagi di channel Piptom teman-teman. Wow, mantap. Oh iya teman-teman, jangan lupa untuk di subscribe dulu ya teman-teman, karena di video ini kita akan mencari mainan yang banyak teman-teman. Temenin kakak ya. Wah, lihat teman-teman, kita langsung menemukan sebuah box kereta api Thomas teman-teman. Oke, boxnya akan kakak buka nanti ya teman-teman, karena kita masih mencari mainan yang lain teman-teman. Wah, lihat teman-teman, ada kereta Thomas menaiki pohon teman-teman. Wah, dia ngapain ya teman-teman? Oke, kita lanjut lagi mencari mainan yang lain teman-teman. Wow, mantap. Kita menemukan mainan yang lain teman-teman. Ini adalah Coco Trend teman-teman. Dan juga ada kereta api yang bisa berubah menjadi robot teman-teman. Oke teman-teman, kita lanjut nanti lagi ya teman-teman, karena kita mencari mainan yang lain teman-teman. Oke teman-teman. Oke teman-teman, jadi sekarang kakak sudah berada di dalam rumah teman-teman, dan kakak ingin bermain dengan mainan yang kita temukan tadi sore teman-teman. Wow, keren. Oke teman-teman, di sini kakak akan menyalakan robot kereta cepat teman-teman. Wow, ada Coco Trends juga teman-teman. Waduh, Thomas ingin berjalan di atas rel teman-teman. Wah, dia pindah teman-teman, dia naik ke atas Coco Trends teman-teman. Waduh, Thomas terjatuh teman-teman. Oke teman-teman, kita matikan dulu karena kita akan membuka box kereta api Thomasnya teman-teman. Kira-kira ada apa ya teman-teman? Wow, mantap. Di dalamnya ada lokomotif teman-teman. Wah, ini vintage loh. Dan juga ada koleksi kart teman-teman. Wow, mantap. Dan juga ada mobil-mobil kecil tambang teman-teman. Ada truk pasir dan juga ada dinoko dan yang lainnya teman-teman. Ini adalah teman-temannya Cars loh. Wow, mantap. Wah, lihat teman-teman, kakak menemukan mainan yang sedang tertidur teman-teman. Wah, karena sudah malam teman-teman, mainannya semua tertidur teman-teman. Wah, ada pistol kereta api Thomas teman-teman. Dan juga ada gear train, chute train, dan juga jeep Thomas teman-teman. Wah, kita bangunkan teman-teman. Kita ajak mereka bermain teman-teman. Wah, Thomasnya memakai kacamata teman-teman. Wah, jalannya cepat sekali teman-teman. Oke, kita bangunkan dan ajak mereka semua bermain teman-teman. Wah, seru sekali teman-teman. Ada Thomas, Funny Loco, Cartoon Trends, dan juga ada kereta api Thomas teman-teman. Wow, mereka semua bermain bersama.
Wah, seru sekali ya teman-teman. Oke teman-teman, kita matikan dulu karena masih ada banyak mainan yang belum kita bangunkan teman-teman. Wah, kira-kira siapa yang mau kita bangunkan dulu ya teman-teman? Kakak akan membangunkan Cutrens, Electric Trends, dan juga Gear Trends teman-teman. Wah, Cutrensnya langsung bernyanyi teman-teman. Oke teman-teman, wah, kakak lupa mengisi baterai pada pistol mainan kereta api Thomas ini teman-teman. Oke, langsung kakak isi baterai dulu ya teman-teman. Wow, lucu, dia bisa mengeluarkan suara dan juga ada lampu berkelap-kelip seperti itu teman-teman. Wah, asik sekali ya teman-teman. Oke, sekarang waktunya Electric Trends yang bermain teman-teman. Itu adalah kereta api Thomas bergerbong satu teman-teman. Ada yang berwarna hijau dan biru teman-teman. Wah, Thomas menaiki Cutrens teman-teman, dan juga ada ekskavator menaiki Fanny Loco teman-teman. Wah, ada Jeep Thomas merah rusuh sekali teman-teman. Ada juga yang biru teman-teman. Oke teman-teman, jadi segini aja untuk videonya ya. Kakak matikan dulu mainannya teman-teman. Terima kasih sudah menemani kakak bermain teman-teman. Jangan lupa untuk di subscribe dulu ya teman-teman, karena kakak akan mengupload video hampir setiap hari loh. Dan ini adalah mainan yang kita mainkan tadi teman-teman. Wow, ada banyak sekali ya teman-teman. Oke teman-teman, terima kasih, bye.